SSC 10 Tuingau Khua Civil Poisoilo an hlum Chinlan Ram Zo Pai Kalai Township Tahan Lam Unauten Nena Ratlan Tuingau Khua Tlangwartlan Puichu Varpui Khua SSC 10 an hluma Voina Arwang Voyani Thu Tolchung Mi 10 Zo Fa Journala Shitirna Annai Teng hi thom dan chuane April ni thum nilai ni khan tlan puichu tlailama tahana tanga achuk chu abo ta wangwang maya Varpui Khua SSC ho chuan anlo mana anlo halane Varpui Khua SSC chu April ni sompania khochung chu sanin pian khongi khua anwa hala Varpuia SSC an omlo chungin tolchung mi te chu Varpui Khua an hong nual maya Khoen felna po annaya April ni sompruk khan Varpui Khua civil to ti shelo hlum rong charania ngun taka arong zirchin ani noin Tuingau Khua tlangwartlan puya ruang ani thofin fi ane April ni sompre zana tolchung thlomai ten arong an men pui noin April ni sombok Khua Varpui tlan mola arong voiliam ane tahan le pian khongi khoin karbo rok ahim lo wangin Tuingau Khua arong hon puyarem lo wanga Varpui Khua phumri ani thu Zofa journala civil pakhat chuana shil polsom pani result nghak lai tui atla nimina thiltleng voina ron post tharane lalngai omikum sompariat apa lalthan zawa police ve keifang German komituno chu April ni sombokwa zirtop ni chnu khan an thian ho tuivol phulen kaya ankal chu monghlim li chaka chesolin tui atla vandoi tlak takin chanman lawin aboral arwang hi ni jandar sarle chen vevel khan Hmuh ane nimini sombokwa April kumsang ni somni pali chonulama tuivol phulen kai monghlim li chakatla lalngai omi kumsam pareta pa laltlanjwa police veng keifang rong chu ni jandar sarle chen vevel khan Hmuh ane bengwarna thudon danin lalngai omi rong hi atlangna atanga lavak lo lidang bola arong hi Hmuh ane he thu Zirlai hian kholama hopui dan tur an ngei to mek tarlan tongin lalngai omi hi a thian tenen nimin khan an thian hoin teivol phulen kaya an kala chanholama monghlimli chaka chesolin tuya atla vandoi tlak takin chanman lawina the vandoina thlen hnu hian lalngai omi ruang hi zon ngalani lalngai omi hi class 12 result nghak lai ania a result hreman lawin anun achanta ne